Thawngṭha a kan chimtu ding a konglam tawite vun chim taknak ka vun ngei lai. Bulletin zong i kan hmuh bantukin nihin i thawngṭha a kan chimtu ding cu Reverend Dr. Tawk Lian a si. Atu lio ah hin Detroit Chin Baptist Church ah church pastor a ṭuan liomi a si. Atutan ah hin ICBC Main Ministry nih Pabu training kan ngeihnak ah upatnak le bochannak nganpi he kan sawm i amah zong nih a kan timhpiak i cun a Khrihfabu zong nih a dawtnak te an rak thlah caah amah cung lawng si loin a Khrihfabu cung zongah kan i lawm tuk ti zong hi vun chim ta ka duh. An nu he hin Pathian nih fanu pahnih le fapa pakhat thluachuah a pek hna i an fanu upa bik hi Laura a si i Laura pa tiah dawtnak in auh khawhmi a si. Amah hi CCU ah lecturer zong a rak ṭuan i kum 2000 le kum 20 le kum 15 ah khan ICBC zong ah a rak kan pumhpi i CCU min zong in lawmhnak zong Khrihfabu sinah a rak chimmi a si. A hngalh zong nan hngalh cio ṭheo lai tiah ruahnak ka ngei. Pathian nih hin a bia ca cawnnak lei ah hin thluachuah a pek ngaingaimi a si. BTH le BD MDiv a rak kai lio zong ah hin amah class ah hin pakhatnak lengmang in minṭhatnak he tiah sianginn a rak dihmi a si. Atu zong hi USA i Luther Seminary ah hin PhD Systematic Theology in a kan lakpiaktu a si. A sianginn kainak hi kan rianṭuan hawi Jessica pa i PhD a laknak sianginn kha si. Sianginn ṭha ngaingaimi zong a si. I atu CBC USA pastor te lak zong ah hin kan i bochan ngaingaimi a si ti zong hi vun chim ka duh i caan sau nawn ti i keimah he zong kan i komhnak le naihniam tein kan ṭhutdir nak ah hin amah sin hin thazaang ka lakmi hi tampi a um i cu chungah pahnih te vun chim ta ka duhmi cu pakhatnak cu anih hi bia tampi chimnak in mi nih an chimmi bia ṭha te i ngaih khawhnak listening skill a ṭhawng ngaingaimi si. Bia chimmi ṭha te hin anih cu a ngai kho i cun kan midang nih chim thiam deuh lomi zong hi tihin an duhnak a si lai timi hi ṭha tein a hngal khomi a si. Mah cucu ka upat ngaingainak pakhat a si. Cun a pahnihnak cu PhD a vun dih hnu ah hin atu Detroit Chin Baptist Church nih hin pastor ah an sawm. I cu ahcun rianṭuan a vun i thawk ah hin amah lila nih tehte a khan i kaa cinken pengmi cu rawl ul bakin thlacamnak a ngei hmasa. Cu hnu ah hin pastor rian a thawk. Hiti hei zoh ahcun PhD a hung dihmi a si. A ṭuannak Khrihfabu hi a hme te a hme deuh te va si tikah khin i seihchiah ngai in ralṭha ngai khin ṭuan ding khi a si hnga. Sinain anih cu thlacam nun a ngeimi a si ti khi kan rianṭuanṭi hawi lak ka hmuh tikah hin ka upat ngaingaimi a si. Nihin zongah thawngṭha chim dingin hi bantukin caan a kan pek caah hin kan i lawm tuk. Bawipa nih sunparnak ca hmang chin ko seh. Zapi nih lunglawm tein kan don dannak caah kan kut zong vun beng hna usih. A hmasa bik ah damnak a kan pe i caanṭha a kan pe i tuchun bantuk amah thawhṭhan ni ah amah thangṭhat kho dingin a biakinn thiang ah a kan phanhtertu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Keimah ka sinak lengpi in ṭha tukin dawtnak le siaherhnak he theihternak a van ka tuahtu kan pastor Reverend Lal Cung Awi ko a pengpa a cungah lawmhnak tampi ka nei. Amah hi pastor hna i kan pastor a si tiah ka thinlung in kai bochan vemi ka tlaihchanmi a si. Atu caan bantuk hi Bawipa nih a pennak caah kan miphun caah thlaw chuah i a sersiammi a ngan bikmi ramleng i khua sami Laimi hna lakah cun a ngan bik a si tiah kan ruahmi a si i Indiana Chin Baptist Church Khrihfabu nu le pa nan sinah u le nau hna nan sinah Pathian thawngṭha bia ka chim ve te lai i hika hmun in Bawipa ṭha tuk ka ti ve te lai ti hi cu kai ruahchan ngammi a si lo. Bawipa a ṭhat ruangah a si, nan ka dawt ruangah a si, nan ka zawn ve ruangah a si. Tutan ah kan pale hna training ah innchungkhar damtertu pale hna timi tlangtar in cawnpiaktu si ve dingin ser dawtnak he a hon ka sawm ve tu ṭuanvo neitu kan pale nan dihlak cungah siseh tuchun ah sunglawi tuk in thawngṭha chimnak caan ṭha a ka sersiam piaktu kan pastor te hna nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka nei. Bawipa min ka thangṭhat ti te kha van chim ka duh fawn. Zeidang kan van kal hlan ah khan tu chun caan ah thawngṭha kan i ruahṭi dingmi kai thimmi Baibal cacang hmun hnihnak hmun hnih a si lai i cucu ka van rel hmasat lai. Rom cakuat dal 12 caang ruknak te kha kan van rel lai. Rom cakuat dal 12 caang ruknak e nak te kha si lai. Cucaah laksawng phun dangdang kan hmuh ciomi cu Pathian nih a kan pekmi vel kan hmuh ning cio ah hmang hna u sih. Cucaah laksawng phun dangdang kan hmuh ciomi cu Pathian nih a kan pekmi vel kan hmuh ning cio ah hmang hna u sih. Hmun hnihnak Peter cakuat dal khatnak Peter cakuat kuat khatnak dal li caang hranak le caang hlei khatnak te si lai. Dal linak caang hranak kan van rel lai. Pathian laksawng kengtu ṭha bantukin Pathian sinin nan hmuhmi laksawng kha midang ca ṭhatnak ah hmang cio u. Zeizong kip ah Jesuh Khrih thawngin Pathian nih thangṭhatnak a hmuh nakhnga phung a chimmi nih Pathian bia kha chim u. Rian a ṭuanmi nih Pathian pekmi thazaang khan ṭuan u. Rian a ṭuanmi nih Pathian pekmi thazaang khan ṭuan u. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thlaw kan chuahpiak ko seh. Kan thinlung ah van chia in tlangtar bantukin van chim ka duhmi cu Pathian laksawng kengtu kan si ti kha hong si lai. Sermon chungin kan van luh hlan ah lawmhnak bia van chim ka van duh ṭhanmi a um. Atu nai ah ka ua pengpa nih a van ti bantuk khan Detroit Chin Baptist Church ah Pathian rian a ṭuan liomi ka si. Cu sining te cu kan dihlak caah ka kalnak ah hin Khrihfabu kong hi ka chim tawn i cucu Lai miphun kan caah an thawngṭha a si ko rua ka ti caah khan a si. Kannih cu zan ah kan i pum. Kan i pumh hi a tuan i kan thok khawh si le pasarih a si. Kan van i hngak deuh meeting kan van hngah ahcun pasarih le minute pakul hrawng ah hin kan thok khawh tawn. Kan pum hi a sau a si ahcun pakua le cheu tiang hna kan i pum. Nu le pa hna fale he inn an lawi i inn an phak cio caan hi pahra hna a si. Pahra reng lo deuh hna khi a si tawn. Kan upa pakhat nih a ka chimhmi cu Detroit ah hin phaisa kawl ah ka hong nain phaisa lawng si loin Pathian zong ka hmuh tiah capo biatak pah in a chim. Ka van chim duhmi cu Lai miphun hi kan phaknak kip ah hin kanmah nih maw Pathian hi kan kawl i Khrihfabu hi kan dirh asilo si le Pathian nih hin dah kan phaknak hmun kip ah hin a kan funtom i a Khrihfabu hi a kan dirhpiak ti hi ka ruat tawn. Ka van chim duhmi cu kan Khrihfabu hi hika hin Indiana an um lio ah ICBC ah bochanmi zong an rak si hna lai ti ka zumh. Kan Khrihfabu cheukhat hika in Indiana ICBC a hongmi Khrihfabu i an hon um tikah kan bochanmi nulepa innchungkhar hna an si. Lai miphun nih Pathian kan duh ko, Pathian kan kawl timi hi kanmah bantuk Khrihfabu a hmete lakah hin a langh ve caah hin lunglawmh awk ngaingai a si i kan phaknak hmun paoh ah Bawipa kan duh, Pathian kan kawl, Khrihfabu ah thazaang kan chuah, Khrihfabu hmangin Pathian rian kan cuan ṭuan cuahmah ko timi te kha Khrihfabu nan sin zongah van chim ka van duhmi a si i atutan ah Khrihfabu nih sunglawi tuk in caan nan van ka pekmi kong zongah kan Khrihfabu zong an i lawm ve, thla an ka campi ve ti te kha van chim ka duhmi a si. Cun a pahnihnak ah kei hi Zuat ram i ka hon hi siangkai ruah le hmailei ah Pathian rian tam deuh in cawn khawhnak ṭuan khawhnak ding caah tiin Father study hon tuah ruah a si tikah CCU ah hin thonghnih kum li in kum riat tiang biṭheih ka rak kai. Cu hnu ah Pathian lamhruainak le khuakhannak in thonghnih le kum 12 ah hin CCU ah rianṭuan ka rak i thawk ve. CCU ka rak kai lio ah hin cun zeitindah ramleng kan nu le kan pa Khrihfabu hna nih hin CCU nan rak dirkamh ti hi ka rak thei tuk lo. Sihmanhsehlaw rianṭuannak chung i kan van luh tikah hika hin kan nu le kan pa ICBC Khrihfabu hna CCU a nunnak a ṭhawnnak ding caah nu chan pa chan taktak in nihin ni tiang nan dirmi ka hmuh tikah keimah zong CCU, CCU ah rian a ṭuanmi dirhmun pakhat in kai lawm tuk ve timi te kha lunglawmhnak bia te cu van tenh ta ka duhmi a si. Cathiang chungah van lut hna usih law atutan ah hin Pathian vel, Pathian laksawng kengtu ṭha kan si ti hi ka thinlung ah hin a um ngai caah hin cute cu van ruahṭi ding kan sawmmi hna a si. Peter cakuat pakhatnak dal linak caang hranak i kan van relmi te kha kan van theih lai bantukin Pathian laksawng kengtu ṭha bantukin Pathian sinin nan hmuhmi laksawng kha midang ca ṭhatnak ah hmang cio u ti kha a si. Hika zawn ah hin version dang kan van zoh chih tikah Pathian laksawng kengtu ṭha timi laksawng timi ah khan vel timi biafang te kha a hong hmangmi kha an van um pah i Cucaah tuchun ah hin Pathian laksawng kengtu ṭha timi le Pathian vel a kengtu ṭha timi kha van cawh pah in kan van chim ko lai ti kha van chim hmasat ka duhmi a si. Pathian vel kan timi hi zeidah a si ti cu Cathiang nih fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Vel cu kan phut lomi, kan i hlawh lomi, Pathian zaangfahnak, kan nunnak i a langmi, Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih in a kan khamhnak, kan sual a ngaihthiamnak le kan nun a sersiamnak a si. Cu vel cu kan i hlawhmi a si lo, Pathian zaangfahnak a si, Pathian laksawng a si ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Cu Pathian vel nih kan nun a sersiam ning, kan nun a thlen ning kong he pehtlai in hika hin Bible siang nah minthang taktak a si i vawlei cungah a ṭialmi cauk zong rel pengmi a simi Paul Tillich timi nih hin hitihin a chimmi te sermon a um. You are accepted, nang cu cohlan na si cang timi tlangtar hin a van chimmi a si i vel nih kan thleng ko seh tiah kan i ti lo ahcun kanmah le kanmah hi ai thleng kho kan si lo a ti. Nain Pathian vel hi a herh lo bantuk i kan i umter ko ahcun. Pathian vel nih hin a kan thleng fawn lai lo a ti ṭhan. Cu vel nih cun minung hi lungsivang, hnabeidong, ruahchannak nei lo bantuk muihnak chung i kan i chawh kan i leh lio ah hin a hun kan tongh a ti. Kan nunnak hi a muimi chungah kan um kan ti lio ah hin ceunak bantuk khin kan nunnak ah cun a lang i cu vel nih cun cohlan na si cang, cohlan na si cang, na sual ngaihthiam a si cang tiah aw in a van kan chimh a ti. Cucaah cu zawn te ah cun nangmah nih na tuah awk a haumi um lo. Nangmah nih nai zuam awk a haumi um lo. Biaknak lei ah, sinak lei ah dirhmun in na neih hmasat awk a haumi zong a um lo. Cu vel na cohlannak le cu vel nih an thlennak ding ah cun nangmah nih vel kha na cohlan kha a si ko i cu vel na hon cohlan i cu vel nih an tongh cang hnuah na nunnak hi vuk ti i ai thlen lo zongah na nun kha ai thleng ziahmah cang ti na nun ai thleng cang a ti. Khrihfa hlabu kan sak tawnmi 75 Khuaruahhar vel Amazing Grace a ṭialtu John Newton timi pa 1770 kum hnih ah hi hla hi a ṭial i amah hi a tuanbia an van chimmi tawitein ka van hmuhnak ah a hmet lio ah hin hringtu a nu nih tuan tuk ah thih tak. Amah hi sal an tlaihmi hna a phurtu tinbawi captain a si ti si. Sihmanhsehlaw a nunnak in khua a ruah ve lengmang tikah khan hi thil hi ka tuahmi hi maan lo ti i sal phurtu tinbaw captain sinak khan ai phuak i a nun a hung i thlen tikah cun sal luatnak caah biatak tein rian a ṭuanmi a si tiah an chim. Khuaruahhar vel timi hla kan sak tikah cun caang khatnak in caang thumnak te, te hi van chim ka duh i a thuk taktakmi a si. Khuaruahhar vel a va thlum dah! Kei santlai lo a khamh. Ka rak tlau nain a ka hmuh, ka mit a deiter ṭhan a ti. Cu ral nih ka phannak a hloh, ṭihnak vialte an lo. Zumhnak ka ngeih hnu in ka hngalh, cu vel a sunlawi zia, a ti. Caang thumnak ah, ṭihphan awk le harnak phunkip ton buin ka ra cang. Cu vel nih cun ka hna ngamter, inn ah a ka hruai lai, a ti. Vel nih kan nunnak i rian a ṭuan ning te, kan tlaunak, kan rawhnak, muihnak chung i kan umnak i a hun kan fuh i a hun kan thlen i cohlan kan hon sinak le vel nih thlen hnu i nunthar kan hon neihnak hmanthlak te ka fiang tein kan van hmuhnak a si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, kan i hlawh ruangah si lo, kan phut ruangah si lo. Pathian nih a kan dawt tuk caah a vel a kan pek i a vel cun cohlanmi kan si cang. A vel thawngin ai sersiammi kan si cang. Ai thlengmi kan si cang. Korin kuat khat, Korin kuat hnih dal nga caang 17. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang ti. Cu vel nih a hon kan tonghnak, Jesuh Khrih he kan hon i pehtlaihnak hi kan nun hlun kan kaltaknak si i cute cu nun thar in kan i thawknak a si. Tuchun ni ah hin Jesuh Khrih thawngin Pathian vel thawngin mithar kan si. Sining thar a nei cangmi kan si. Nunning thar in kan nun cang ti hi kan theih cangmi thawngṭha si nain cute cu kir hnawh ṭhan lengmang. Cute cun kan van i thok ṭhan lengmang hi a herh ko rua ti hi kan nunnak ah hin a um ngaimi a si. Cu vel kan tinconak le cu Pathian vel a kengtu kan sinak le vel nih thlenmi kan sinak te hi midang ca i kan nun ai samhnak, midang ca i ṭhathnemnak nun kan neihnak te hi a si. Cu vel cu Pathian nih a kan pek tikah hin a zat ceu vial tiang lawng zakhat ah 70 tiang lawng ti bantuk khi a si ve fawn lo. A vel Pathian nih a kan pek tikah a kan kernter tikah hin Pathian nih a za ka vel hi na caah a za timi dirhmun ah khan a kan chiah. Mithiang Paul a nunnak ah a thil a rih tikah ka nunnak hi hling bantuk in chuntu a um tiah lungrethei in a um tikah Pathian sinah thla a cam. Hi ka harnak hi ka lakpiak ko ti thla a cam tikah a lehnak cu ka vel hi na caah a za ko ti si. Zeicahtiah ka ṭhawnnak cu derthawmnak ah hin a lang ti kha fiang tein kan hmuh. Cucaah vel nih a thlenmi hna nun hi aho nun dah a si kan ti tikah hin mithiang Paul nunnak hna hi fiang tein kan van zoh ṭhan a si ahcun thil tampi a kan cawnpiaktu a si. Vel nih a thlenmi Pathian nih ka vel hi na caah a za ko a ti i cu nun cu a nun i a riahter a cohlangtu mithiang Paul nunnak ah cun a nun ah harsatnak tampi a um. Thil tampi zuamcawhnak lakah a um nain cu thil hna cu a tei khawh. Filipi dal li caang 12nak ah fiang tein a chimmi cu herhbau in nun kha zeidah a lawh ti ka hngalh. A hlei a hluat in ngeih kha zeidah a lawh ti zong kha ka hngalh. Cucaah khuazeika hmun hmanh ah zeitik caan poah ah ka paw khim ah siseh, ka paw ṭam ah siseh, tam tuk ka ngeih ah siseh, tlawm tuk ka ngeih ah siseh, lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka ton khawh ko hna, a ti. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka ton khawh ko hna, a ti. Dawtmi nulepa unau vialte hna, kan nunnak ah hin kan thil a rit cio ko lai, kan nunnak ah hin kan tha a ba cio ko lai. Sihmanhsehlaw kan chunglei ṭhawnnak taktak cu Pathian nih a vel in a kan thlennak le cu a vel cu kan nun i rian a ṭuannak hi a si. Cu a vel a kan pek tikah Bawipa nih a vel in kan nun a thlen tikah hin laksawng a kan pek. Cu laksawng tu cu thil le ri a si lo, Thiang Thlarau laksawng a si. Thiang Thlarau laksawng hi kan van relmi Rom cakuat 12 chung zong kan hmuh. Korin kuat khat dal 12 in dal 14 chung zong kan hmuh. Efesa cakuat dal 4 chung zongah kan hmuh. Rom cakuat dal 12nak caang ruknak kha pehtlai i kan van rel ahcun hitin kan hmuhmi a si. Laksawng kan hmuhmi cu Pathian biachim thiamnak a si ahcun zumhnak kan ngeih mi ning khan kan hman awk a si. Midang ca rianṭuan kha a si ahcun cuticun kan ṭuan awk a si. Cawnpiak kha a si ahcun kan cawnpiak hna awk a si. Midang thazaang pek kha a si ahcun kan pek hna awk a si. Kan ngeihmi thil midang hrawmh ve kha a si ahcun siang tein kan hrawmh hna awk a si. Nawlngeihnak kha kan laksawng hmuhmi a si ahcun fakpi in rianṭuan awk a si. Midang zaangfah kha a si ahcun lunglawm tein kan zaangfah hna awk a si, a ti. Pathian nih vel a kan ngeih ruangah thil ti khawhnak Thiang Thlarau laksawng a kan pek tikah hin kanmah le kan zawn cio in kan ṭhathnemnak kha midang caah a hmang ding kan si timi kha hika an fiang tein kan van hmuhmi a si. Dawtmi nulepa unau hna, keimah ka nunnak zong hi cu vel nih thlenmi a theipar khi a si ve ti hi fiang tuk in ka hmuh tikah hin ka kalnak kip poah ah hin. keimah nunnak kong he pehtlai in tehtekhannak he ka nei tawn le. Vel nih thlenmi, vel nih vel ngeihnak ruangah midang zawnruahnak, midang dawtnak, lungput timi hi kan Lai miphun, kan nu le kan pa nan lak hna hin rak um hlah seh law kan nih hna hi Bible siang a kai kho zong kan si lo. Pathian rian a ṭuan kho zong hi kan si hnga lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih thluachuah a kan pek, a vel a kan hrawmh, cucaah kan thazaang kan caan hi midang caah, a harsami caah, bawmh haumi caah kan hman awk a si timi kha ramdang a phan hmasatmi kan nu le kan pa nan lungput ah a rak um ve caah keimah hna hi Lai Baptist Church LBC mino hna nih cu nun te cu an rak neih caah BTh in siseh, MDiv tiang siseh, an van ka bawm ciammam i nihin ni ah nan hmai ka dir kho in Pathian rian a ṭuan kho dirhmun ah hin ka dirnak a si. Ka tuak tikah hin ka khuaruah a har. Sihmanhsehlaw cu zong cu khuaruahhar vel i a rianṭuannak vel a kengtu cu vel a ṭhatnak a sunlawinak thluachuah cu midang caah kan hman ve awk a si, nun kan hrawmh ve hna awk a si timi lungput a theipar kha ka si ti hi ka ruah tikah ka nunnak ah hin kai phorhlaw ngam lo, ka nunnak ah hin kai uah ngam lo. Theih lo kar te tu in i uah cu a si kho i cucu ka thei ve lo nain Bawipa hmai ah hin i teidor awk a si. Bawipa vel a ngan ko ti hi ka nunnak ah hin um lengmang. Sianginn kan kainak ah hin Africa kan hawile hna hi kanmah bantuk tein mi komh huam, hawi um, hawi he um he a huam ngaimi an si ve le. An sin kan umnak i thil ka cawnmi pakhat kai lunghmui tukmi thil biapi tuk a simi cu zeidah a si ti si ahcun kanmah Laimi nih kan neihmi kan nih miphun cu thlachiat a ruatmi miphun kan si, mi zawn a ruatmi miphun kan si timi lungput le nunphung kan neih bantukin an neih vemi African philosophy an ti i cucu Ubuntu ti si. Ubuntu philosophy ti si i cu a chungmuru cu zeidah a si ti si ahcun keimah hi nangmah thawngin ka si kho, ka nung. Keimah hi nangmah thawngin ka nung. Nangmah zong hi keimah thawngin kan na nung ti kha si. Ai bawm ding kan si, ai dirkamh ding kan si, ai zawnruat ding kan si, nun ai hrawm ding kan si timi kha an nunphung ah, an khuaruahnak ah thuk tukin hram a rak thlak ve tikah hin cucu nihin ni tiang an i uanthlarpi ngaingaimi an nunphung, an philosophy a si. Cute cu kannih miphun zong kan nunnak a si. Cu nun te cu tuchun ah kan bochanmi ICBC Khrihfabu nu le pa hna nih cu lungput nunning cu nan thinlung in nan chiah tikah, cu lungput he cun Pathian rian nan ṭuan tikah, cu lungput he cun miphun cai rian nan ṭuan tikah, cu lungput he cun Pathian nih a duhmi thil mihar bawmhnak rian hna nan ṭuan tikah hin cute cu kan nunnak a si. Nangmah thawngin ka si, keimah thawngin na si timi lungput. Pathian nih a vel a kan kanter ruangah minung hi ai bawm ai daw ding kan si timi lungput. A sunglawi taktakmi a si. Cu vel a kengtu kan sinak, ai nunpitu kan sinak ah hin thazaang a chuah chin rih dingmi kan si. German theologian ṭhiamṭhiam Dietrich Bonhoeffer timi kum 30 le kum kua a si ah Hitler cozah nih an rak thahmi pastor zong a si i theologian zong a si i ca tampi a ṭial manmi cauk tampi a ṭialmi lakah pakhat nihin ni tiang mi tampi nunnak a tawngtu a si. The Cost of Discipleship ti a si i cu chungah cun vel man fawi le vel man fak tiin a thil pahnih a chimmi um. Cheap grace and costly grace ti kha si. Pathian vel hi man fawi tukin a kalpitu hna cu lungthlennak zong um hua loin Khrihfa ka si hei ti, tuahsernak nunnak i a lang lem lomi ka in Khrihfa zumtu ka si kha vial kha sin kan kal ahcun cucu vel kha man fawi tukin kan kalpi mi a si. Sihmanhsehlaw Pathian vel hi cucu a si lo. Pathian vel hi a man fakmi vel a si ti kha hika hin a chim. Vel cu man fawi a si lo. Man fawi vel cu kanmah tein kan i pekmi a si. Kanmah tein kan i pekmi kha a si. Kan chim cang bantukin Pathian vel cu amah Pathian nih a kan pekmi si. Cu Pathian vel cu man fawi vel a si lo. Man fawi vel cu Khrihfa bu zulhphung a zul lo zong um lem loin fiannak le hngalhnak zong um lem loin Khrihfabu nih a herh timi thil va tuah vai biatak lo kha bantuk vial kha si. Sihmanhsehlaw cu vel cu a man a fak ee. Manfak vel cu thuhmi rothil mi pakhat nih a ngeihmi vialte kha a zuar i a cawk bantuk khi a si. Cu vel nih cun sualnak si loin misual tu kha thiam a coh. Cu vel cu manfak a si. I cu vel nih cun Jesuh cu kan zumh kan ti vial lawng khi si loin na zultu ka si lai ti tiang khi cu vel nih cun a kan fial. Manfak vel a si. Mah sining kaltak, taksa sinak kaltak in amah Jesuh Khrih a duhning nun tiang kal a kan fialtu vel a si. Nunnak he ai pehtlaimi a si. Thisen he ai pehtlaimi a si. Cucaah cu vel cu vel manfak a si ti kha fiang tein a chim. Cu zawn ah zultu Peter nunnak zong a chim chihmi a um i Peter bantukin thih tiang a phaktertu cu hlan a dirhmun in sining thar ah zultu sinak ah a thlengtu a hruaitu a sersiam kha tu kha Pathian vel a si, vel manfak a si ti kha hika hin a chimmi si. Amah belte tu cu a biapi tukmi cu lamkaltu Peter hna bantuk, mithiang Paul hna bantukin cu vel cu an ken tikah, an phurh tikah manfak taktak in an nunnak tiang pek in cu vel cu midang sinah an phakpi ti cu fiang tein kan hmuhmi a si. Kan miphun tuanbia kan zoh tik zongah Pathian vel rianṭuan ning hi kan ruah ṭhan tikah a man a fak taktak. Nihin ni ah kan pale tampi bantukin kan nule hna tampi bantukin keimah zong ka thinlung ka nunnak ah ṭhawnnak taktak a ka petu cu Halkha khua ah Carson luruh nih hngahmi miphun kan si ti hi si. Siangbawinu le siangbawipa nih Laitlang ah Pathian rian kan ṭuan lai ti an ruah ahhin rawn ah an um lio a si i an i tim. Laitlang kan kai cang lai ti kha an van i timh taktak tikah America an hong an fapa le pahnih bak khan van chiah hna caw. Cu zong cu a fawi hnga maw ti khi ka ruat. Kan fapa le hi hika in um hna sehlaw kan nih tu cu a harnak hmun a kal usih. Cun Halkha an hong phan. Siangbawipa a paw a fah i a zual tuk tikah Dr. East nih America va kal ta law vai thlop ta a ti. Nain a duh lo. Zei ruangah ka kal ahcun ka kir kho ti lai lo. Cun ka kal a si ahcun phaisa ka dih tuk lai. Kal lo ko ning a ti i thongkha zakua kum riat ah a nunnak a liam. Cu a vapa thih hnu ah Carson siangbawinu zong cu e ka va a um ti lo hnu cun zeidah a ṭhahnem ti si loin kum 12 chung bak Lai miphun a kan hngak. A si khawh ning bak in rian a ṭuan. Thongkha zakua kum 20 ah Halkha in America ka kir cang lai ti ah hin mi tampi nih an ṭah. Na kan kaltak ahcun Laimi vialte nu a nei ti lomi bantukin kan um lai an ti mitthli tla in a kal ti si. America a phak hnu zongah Laimi a kan philh lo i a si khawh chungin Lairam mission rianṭuannak a hun bawm. Anmah hnu i missionary a dangdang hna zong a dongh tiang an rianṭuannak kan zoh tikah Johnson siangbawipa zong motor accident hna in hliamnak fak tuk a tuar ti si. Dawtmi nulepa hna, langhter ka duhmi cu Pathian vel nih kan miphun ah rian a ṭuan ning. Pathian vel a hung kan phurtu siangbawi te hna an nun kan zoh tikah a man fak taktak, man fak taktak in Pathian vel hi kan nunnak ah an van langhter. Nihin ni ah kan nunnak ah hin cu vel a kengtu kan sinak, cu vel nih thlenmi kan sinak ah hin man fawi tuk, fawi zaang tuk in a kalpitu kan si sual maw? Kan nunnak ah hin pumpek a herh ning tluk in i pumpek ding kan i duhmi hi kan ruat tawn maw? Cute cu ka thinlung um ngaingai. Nizan ah kan pale hna he caan kan hman tikah a sunglawi taktak. Kan pale zong an tampi. Bawipa nih lam a kan hruai nuam tuk in a caan kan hmang. Kan nu le hna nan tlamtlin lonak cu kan chim ngam bak lo, kan chim siang lo. Asinain issue pakhat a um, cucu van chim ta hau. Sayapa, a ve innchungkhar damtertu pa le kan si khawhnak ding ah hin Thiang Thlarau bawmhnak bak kan hau ko. A pa le kan lungput a sang tuk, nawl ngei tuk, a pa ruahnak deuh in kan kal awk a si, nu cu kan bia ngai awk an si timi lungput kan sining remh awk cu a herh cu a ṭha tuk. Thiang Thlarau bawmhnak in cu lungput cu kan i remh lai kan timi zong a ṭha tuk. Nain pakhat te toidornak na ti ah hin Toidor hi cu a ṭha ko nain kan nu le an i toidor ve lo ah teh zeitin hla kan tuah la ti si. Le a tutan hi cu ve ah biahmaiṭhi zong a ṭha tein ka chim, kan cawnnak zong ka langhter bantukin pa le rian te kan chim i pa le kan rian cu kan dirhmun i rem kan herhnak, san kan tlaih lonak, kan chambaunak te kha kan i remh ve ko lai. Cucu Thiang Thlarau thawng na si lai. Thiang Thlarau nih a kan pekmi laksawng kha innchungkhar ah kan langhter lai. Thiang Thlarau thei tlai nun kha dawtnak, ṭhatnak, nemnak, toidornak, zumhawktlak sinak le mah le mah i tei khawhnak te hna kha kan langhter ve ko lai. Khate khan kal ko hna usih, kan ralchia hlah seh, khani khan mi thinlung a rian ṭuan ko lai. Khate kha minung tuanbia ah a langmi si ko. Khani khan innchungkhar thlen khawh ko, kan nu le hna zong a thlen khawh ko hna. A tangmi tu cu kan nu le tu cu toidor nun tu cu an theih ve nak hnga cawnpiaknak kha dang tein an neih ve hau kan ti. Le cute cu a si. Dawtmi nulepa u le nau hna, pa le dirhmun zong in innchungkhar damtertu kan sinak ding ah hin kan hram taktak cu Pathian a si. Kan hram taktak cu Thiang Thlarau ṭhawnnak a si. Kan hram taktak cu Pathian vel a kengtu kan si ti. Pathian vel a kengtu kan si. Cu Pathian vel a kengtu kan si timi lungput le ruahnak nih cun kan pawngkam zong a thlen khawh ko. Kan innchungkhar zong a damter khawh ko. Kan innchungkhar ah Pathian muisam a lenter khawh ko. A biapi taktakmi cu kei hi Pathian vel a kengtu ka si. Pathian vel a phurtu ka si. Cu vel cu a nunpitu ding a si ti hi a biapi ngaingai. Kan nu hi ka chimh tawn ah hin a hramthawk ahcun a zum ai harh ngai. Nangmah hi kan nu na si timi lawng si loin Pathian nih an dawt ve, a muisam in an ser ve. Cucaah dawh tuk in Pathian nih an sermi Pathian fanu na si timi hi ka nunnak i ka ruah tikah hin kan dawt deuh ka ti. Kan dawt deuh ka ti. Minung kan i zoh tikah pakhat le pakhat kan sining kan i ruahpiak tikah hin vel nih lam a hruaimi a thlenmi nunning in kan i zoh a si ahcun minung kan sinak ah kan man cio, kan i dawhnak, kan sunlawinak, Pathian fanu fapa kan sinak kha a lang taktakmi a si. Cucaah dawtmi nulepa unau vialte hna, Bawipa nih a kan dawt tuk, a vel nih thlenmi kan si. Pathian vel hi um hlah sehlaw zeidah kan lawh hnga ti khua ka ruah ahcun keimah zong ka nun a pit, ka mit ka au nain khua ka hmu lo. Sihmanhsehlaw kanmah nih kan tuahmi si lo i kanmah nih kan i phutmi si lo i kanmah nih kan i hlawhmi a si lo nain Pathian nih a vel cu laksawng na kan pek. Khamh kan sinak hi kanmah tuahmi si lo Pathian laksawng a si. Cu khamh kan sinak cu Khrihfa nun kan i thawknak a si i cu Khrihfa nun lamtluan kar kan hlannak ahcun kan hram taktak cu Pathian vel kan kennak hi a si. Cucaah Pathian vel kan kennak te kha kan hram a si i Pathian nih thil ti khawhnak kan pekmi cheukhat cu biachim thiamnak Khrihfabu zong han pek kan si. Thil ti khawhnak, thiamnak, midang bawmh khawhnak, zawnruahnak nun, dawtnak nun a phun kip. Cu thil vialte cu innchungkhar ah a langhtertu ding kan si. Khrihfabu ah a langhtertu ding kan si. Kan zatlang nun ah a langhtertu ding kan si. Kan pawngkam kan vawlei ah cu nun cu a langhtertu ding kan si. Pathian laksawng kengtu ṭha bantukin Pathian sinin nan hmuhmi laksawng kha midang ca ṭhatnak ah hmang cio u tiah Cathiang ah kan hmuh bantukin kan dihlak in Bawipa nih a kan dawt tuk. A vel a kan kenter. Cu a vel cu a kan thlennak a si i cu a vel a phurtu kan si timi hi kan thazaang si ko seh, kan ṭhawnnak si ko seh. Nifatin kan nunnak ah kan dernak um lai. Kan tha chiat, kan lung a dongh, a caan a tampi lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a vel a ka kenter, a ka hngalh, vel a ka ngeihmi ka si timi kha kan thazaang siseh law. Cu zawn cun zeidah Bawipa nih thil ti khawhnak a ka pek? Zei bantuk thinlung dah a ka pek? Zei bantuk thiamnak dah a ka pek? Zei bantuk thil ti khawhnak thlarau laksawng dah a ka kanter? Cu a ka kantermi laksawng cu manfak taktak in ṭhahnem taktak in ka innchungkhar ah ka nupi ka va caah ka fale caah ka nu ka pa caah ka Khrihfabu caah a pennak caah hmang ve ning Bawipa nih cucu a ka fialmi a si timi lungput he kan nunnak hi Bawipa vel a kengtu ka si midang caah a ṭhahnem ding ka si ka thil ti khawhnak hi ka thluachuah hi midang caah a hrawmtu si ve ning ti hi kan i lawipimi Pathian bia si ko seh ti kha tuchun caan ah chim ka duh. A ṭhahnem i um si ahcun kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh. Lawmhnak tampi ka nei.